Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 25 August 2021, añí Nur Fattarkilla onorari Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Aijja din ibá beci mozbuti din añárálla, nuksani din añárálla, mozbut gorí pakor ke rakna, dóri rakonnán beci zorurot. Fottí ezzonor Facebook, WhatsApp, WeChat, Google, zeto dóilla zattú zendilla chatting gorí fare de netor uore ciz ókkol asé. Ontote ekkán, diyan, tinnan, fañssán post lekíyore. Kiyá? Añára dec tuaidde manúic. Añáráre decóttu aijja din ibár mazé genocide gorí, nosol kuci, nosol hótom gorí nelaiyé de din ibát. Añárar nosol purbo aiccé de gura gura nosol uçér de híin óite, bura óite, gura óite, ekkuare hótom goijjé de din ibá óilde ibá. Yar aró dui tin din agottú lota, 23 August, 22 August ottú lota gorí gorí ore aiyér de din, ei nosol hótom gorí gorí aiyér de. Tóile beci zaiyóre, beci nosol hótom goijjé de din óilde, ibá óilde aziya 25 August 2017, ibár mazé. Tóile 2012 ot goijjé endilla, 1936 ot goijjé, 35 ot goijjé, 36 ot goijjé, 42 ot goijjé, héinla gorí gorí ore aite aite 88 ot goijjé. Aziya 2017, 25 August ot aiyóre añára Rohingya zati ceton óiye buliyóre din ibár añára dóri raikkí. Din ibár mazé ontoto añára diyan sairgán post óileyo zar zar mobile ottí, zar zar chatting or mazé, zar zar account or mazé diyan ekkán post, ontoto nize lekí no zanile maincór leikká gín far goró, share goró, ezzonottú ezzonoré eçé share gorón, aziya din ibá. Kiyá? Añára hítarar bisar saidde, ziínoré Bormar sorkar military ar fóñti hóraf mok ziín asé, gommin no, hóraf mok ziín asé, iín udda miliyóre koumoré tulatulir mazé fara hótom gorí felaiyé manúic só. Ar héndilla gudam fara hótom gorí felaiyé, cúa farang hótom gorí felaiyé. Ar héndilla kamon saikor eçé hótom gorí felaiyé. Tóile ziín ziín nosol, nosol furai felaiyé de zaga ókkol asé, iínoré tulí tulí, iínor uzu kiyal gorí, manúic ókkol duk faiyé de híinor uzu kiyal gorí, din ibáre yad gorí rakón añárálla beci zoruri. Din ibá añárálla endilla din de, din ibá, ibár uggúa bisar óibo de din uggúa duniyait óibo, Allah taala akérator mazé yó din ibár bisar rakíbo. Tóile añárar hók ziyán asé yían saidde. Añáráre, añárar nizor deccán nizoré nodi, nizor hók nizoré nodi, nizoré zaga yíanottú aró nosol hótom karwai goríyoré, genocide gorí, ethnic cleansing gorí, duniyai agaguraye genocide loppar zaga yíanoré. Añára de foila lota fair, añárar koumoré añára fura félai de añára dekír. Duniyai thíyaye recharge goríyoré faddiyó genocide, nosol hótom, ethnic cleansing zaga yíanor. Tóile iínor fóti bura nosoli mok ókkolor hát asé. Doctor H, Doctor A Maung, Kainso Wing hoódde ibá, Tuen Cho Sing, Tuen Cho Sing hoódde, Tuen Kain hoódde, ANP partyr, de asé MP ókkol, ziín asé, iín beggún sáñt asé. Zai cis ibár mazé añáráre zibá nosol hótom goijjé, ibár fóti kiyal raká foribó de, ziín niki Mogor hodún hóraf, nosoli hóraf mok hodún asé. Zibá niki Doctor HM buli hoór. Doctor HM hoódde ibá uggúa, ibá ódode Bangladecór Boricálor, Rohingya hotá honó nozane de héndilla nái, Busidongor mazé zaiyóre settle óiye. Toi híba Doctor HM Sammai Paiyañcong Razuwong zane. Híte Razuwongor kissá ókkol algai algai diyóre koumor Mok koumor matá hóraf goríyoré añáráre nosol hótom karwai ibá gorá faiyé. 2017, 25 Ogostor mazé ARSA goillé buli hoiyóre giyattú Naypyidaw parliamentor mazé Doktor A Maung ar Daw Khin Soe Win hoódde Rasidongor MP, ibá aró héndilla hoókzon, hítara fórai nofarí, parliamentor mazé hodún maincé militeri dhaki tóaile keéngorí militeri zaibou en hoi, parliamentor amín sára, parliamentor dase order sára, special dase militeri ofis loi, militeri bouc ókkol loiyóre parliamentor baáre zaiyóre dol ói, parliamentor baáre zaiyóre dol ói, hítara militeri, ítarar zimmadarir uore, Arkanor uore militeri anai. Daw Khin Soe Win hoódde Rasidongor MP zibá asé ibá, ar uggúa Mongdur mazé gorur dhaktor en hoitó, goru sóolore indicin maittó de, ar zar Doktor A Maung, híbar bái uggúa Bangladecót Bandorbonor mazé boro singer asé Bangalor mazé, ibá okule citizen, ibá ekule, ibá okule MP, ibá ekule singer. Toi hítara fare. Hítara farer. Toi en hoilé héndilla ekkán zagat. Toi hítara special bafe Arkanot mazé militeri operation gorá faiyé de, guzuri guzuriyóre, eçé ARSA aiccé, ARSA ye dec loi féler, ARSA ye e dase decoré kontrol gorí féler, ítarar manúic zaga zaga Rasidong uddá foóñiccái, eçé bekkó manúice tuáñra aiyó, biccác nogoillé tuáñra aiyóre soó bái, háleke tará uggúa manúic ólla nofa. Tóileyo tará biccác goré fán goríyoré, tarár pawar zoma di, tarár zimmadari zoma di, militeri ofis bouc ók Min Aung Hlaing loiyóre dol ói, hítara special militeri e zore bane manúic operation, militeri operation gorái, Arkanot anaiyóre militeri zedún manúic, zare zeddúrot faiyé, héddúrot guli maijjé dé. Iín hár zoriya Doktor A Maung hoódde híba nosóli bura Mogor bútore Daw Khin Soe Win hoódde híba, híbar zoriya. Tóile aró héndilla boóut asé. Toi Doktor H N hoódde híbar Thammai Peñacong, híbaye Thammai ngottú hotá ókkol uldha fuldha leká, kitab ókkol bana, banai banai pec gorónor zoriya. Toi aró héndilla ANP partir mazé dhoóñr dhoóñr hítara Arkanor mazé ókcók goróinna MP ókkol asé. Eé, zibá Miribungor MP, yá neeli giyói ANP ttí. Héndilla aró hoggúa MP asé. Ó Twe Aung Khaing, Twe Aung Khaing hoódde híbayó, Twe Aung Zaw hoódde híbayó, héndilla héndilla boóut asé. Híinottú Mog hotá foijjonto nuaiyé. Mogor hotá foijjonto nuaiyé. Hítara Mogor girós kualat diya. Kiyá? Mog hotá foré ki? Atot nozaníle hoibó hontí, ALP partir mazéyó Bandorbanottú especial Mog loi zaiyóre Arkanor mazé Bormar militeri loi larái goríl buli hoiyóre musolmanoré nuksan gorédde. Héndilla deikkó militeri hodún bonduk loiyóre de asé, furikká hodún bonduk loiyóre, giya hotá hoódde, Bangla hotá hoódde. E bagiré liccás dedde. Toi yián hoitó saidde ki, hétolla manúic híinoré añára bisar saidde yián, bisar, añára de asé bisaror mukámuki bisar, duniyaireyó bisar diyé, añára Allar dorbarot diyé de diyé, duniyaireyó fúañti bisar diyé, añárar hók ó faifán, añárar bái beradar ókkol ziín hótom gorí félaiyé, híinor kam, híinor de asé, bisar ó faifán, duniyair muúntu, étolla duniyaittú bisar diyé, Allareyó diyé. Baki duniya Allar yíanolla ere Allaré hoói de, hoóile ór. Duniyar yíanolla buli ore post wagaira wagaira leká zuká hoto dóilla gorát táa foré. Héçe bútottu din ibá aziya. Allaré ziyán bisar diyé, Allaré hoóile ói zagói. Allattú maáile ói zagói. Duniyar yíanor mazé magar fúañti fúañti habos leká foré, post leká foré, share gorá foré, zar zar account-or mazé híin genocide-or tara tara ki bout dhoilla bodhoilla ówa foré. Hétolla aziya din ibá héndilla din, onora beggúne ze ziyót asó híyantu ontoto nizor nizor Facebook wagairar mazé, nizor nizor Twitter wagaira wagaira zattú ziín asé, online page, iínor mazé kucíc goríyoré ekkán diyán post lekí zano de íte lekó, kiyé lekíyoré pec goró, ar kiyé sura, fothú, uccattí kattí fothú aiyér dé maincór leikká, híinoré far goró, zeéne faro éne. Kiyá, añárar din ibát mazé bekkín uggúa. Añára afosot mazé zodi hoijja diléyo, afosot mazé añára zodi hátgana matamati diléyo, añára din ibá loiyóre kendé, din ibá loiyóre añára bekkín uggúa, bekkín ek hotá. Kiyá, añár koumoré nosol hótom gorí felaiyé, ethnic cleansing goijjé, crime against humanity goijjé, genocide goijjé, war crime goijjé, ze beggún crime asé, iín beggún goijjé. Mog hóraf pine juendi Bormar militariye, militarir ata Mog hóraf pine full power, hé dase doñr doñr Mog ziín asé híinor bol di, itarar bol dase bonduk, itarar bol demak. Dunuwa estemal goríyore koumoré nosol hótom, nosol hótom karwai goijjé dé. Tálla din ibáre beggíne kucíc goríyore yad gorí rakón sa. Ibáre banon sa. Fottí ar zonor decót ki añáráre héen gorí kissú ekkán goittó dibó né? Nodibó. Kiyá? Yían dec ar zonor. Aññí de nizor decót talac gorí de. Ar zonor decót ki añáráre goittó dibó né? Fari de héddur. Ze zeddúr fari héddur. Foriyar dec sáro, nizor decót talac goró. Añállai zeén teén, añár fuallai betar ó fan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.